Qırımtatarda çoq maşalla aytsam, böyle çıqış yapqanı içün, Azerbaycanğa qol uzatqanı içün. Bu meselede biz duyamız, bizge de soñunare qol tutacaq, Ukrainağa da yardım etecektir mutlaqa. Bizim qırımtatar halqınıñ toprağın, Qırımnı artqa qaytarmağa. Mutlaqa. Onıñ içün maşalla deyim o adamğa. İnanam ki, onıñ, Türkiyeniñ küçü daa yüksek olur, bütün dünyada olarnıñ sesini diñlenecektir. Ahtem ağa, ya siz Türkiye ile bağlı böyle ümütler besleysiñizmi? Ebet, bu Türkiyeniñ pozitsiyası şimdi dünyanı da şaşmalattı. Köremiz, Frantsiya, Germaniya ya da Guterrişniñ bugün sabah çıqqanın köremiz. Amma men de qoşulam, bu Erdogannıñ er zaman pozitsiyası böyle bir dom-doğru edi ve açıq edi. Ve o, ebet de, Türkiye demey, bu cenkni yapmağa kerek, cenknen oğraşmağa kerek, amma dey, bu nasıl deyler, adaletsizlikke bütün dünya 30 sene baqıp, bir meseleni çezmedi, özü işlerinen oğraştı ve amma bu keskin mesele, biriniñ toprağın basıp aldılar ve onı böyle tutmağa qolay, kim bu topraqlarını basıp aldı. Amma kim, kimin topraqları basıldı, o bunı devleti, akimiyeti, aslı da bu milleti bir künge unutmaz o ölgen insanların, bu topraqlarını taşlap ketip, öz evlerini taşlap ketip insanlar bir kün unutmaz. Onı balaları da öser çıqar, amma unutmağa vermez. Bunıñ içün böyle yana qaytarıp aytam, Erdogannıñ pozitsiyası böyle adaletsizlik bir kimsege kelişmey dep ve özü açıq pozitsiyasını körsetti. Şimdi Ukrainada Türkiyeniñ arasını baqqanda beklemege kerekmi, Türkiye Azerbaycan içün bir cenk yapacaq da, Azerbaycannıñ topraqlarını boşatacaq. Azerbaycan körsetti. Bugünge endi onıñ imkânı bar ve azırlığı bar özü topraqları içün küreş yapmağa. İşte Ukrainanıñ da pozitsiyası öyle olmağa borclu. Ebet, dünyada, dünya tap, dünyada tapılır orospular. Haske aytırlar, bu cenkni yapmağa kerekmey, özü topraqlarını boşatmağa kerekmey, anda человеческая жизнь самая высшая ценность degen, böyle şeyler olacaq, amma başqa küçler hası ki saña yardımcı olmağa, olar da azır olacaq seni küreşiñde, seni bu adalet küreşiñde, seniñ bu topraqlarıñ küreşiñde işğalcilerden boşatmağa tırışsañ, sen de öyle saña benzegen dostlarıñ da dünyada çoq.